No ta importa si bo ta un mama den espera, bo ta pensando di bira un mama un dia of ya caba bo tin un yu y bo ta pensando bo ke agrega un mas na e famia. Tin cierto informacion cu nos tur como hende muhe sigur cu ke a bira un mama un dia tin cu tene cuenta cune. Naturalmente importante semper ta pa ta den e mannan corecto den e proceso aki. Trend Alert Bonus Tip. Si bo ta en buska di un partera ku por duna bo na atenshon total, ofresé bienestar personal i un partera den kual bo por pone bo konfiansa, wèl, partera Michael Quant t'ei pa bo. Partera Michael Quant di Baby Love Aruba t'ei pa guia tur mama di kualkier edat den nan etapa prenatal. Ta hopi importante durante di henter e embaraso pa pone énfasis ariba trankilidat i pa konfiansa tambe ora. Pasobra ku e momento di parto ta algo di íntimo mes di e di e mama. Anto den esei tambe bo ta buska modo pa krea un un konfiansa kabe for di momento ei. Anto bo kesnan ku ta bai huntu ku e mama tambe. Anto a base di esei e ora pa buska modo pa nan tin un trankilidat pasobra ku trankilidat ta yuda pa hasi e proseso mas fásil tambe e ora. Den esei mi ta pone énfasis riba halamentu di rosea, posishonnan. Anto p'esei se kamin hopi biaha rònt di 34 siman nos ta papia tokante di e parto mes. Pa mi por splika kiko ta ferwagt e mama, esnan ku ta bai kuné tambe, kiko nan por sosede den djele tambe ora. Pero hopi énfasis tambe pa pone aspekto riba kosnan ku por influensiá e parto, tantu negativamente komo positivamente. E simpel echo ku ku mi ta bai na hospital, nan ta wak mi einanan, esei outomátikamente ta duna un trankilidat tambe. I si nan sa ku mi ta keda tambe ora ku nan durante di henter e proseso, esei ta un satisfakshon pa nan, ku nan ta sinti sigur ku e persona ku a yuda mi nuebe luna largu, e mesun persona ta yuda mi i a duna mi e guia tambe optimal pa tur kos bai sigui bai bon tambe ora. Un nutrishon kompleto pa kada kaso individual tambe ta importante den e proseso di embaraso pa evitá entre otro e malu di stoma i otro konsekuensianan desagradabel ku por bin Tur no nutri bo mes na ora. E prome kos ku nos ta hasi ta papia na un bida saludabel. Pasobra mi biaha un hende ku ke sali na estado e ta e ta lubida su patronchi di bida ku esei no ta yudando. Di otro banda hopi biaha nos ta repasá tambe e situashon di e partner. Pasobra mi biaha nan ta kere ku ta e mama su falta ke no por sali na estado pero tin biaha e tata tambe ta influensiá. Nos den esei nos ta repasá ful e proseso i despues nos ta bisa for di awor e ke kuminsá nos bida saludabel poniendo énfasis riba komementu, bebementu, kuidando kurpa i kuidando kurpa ta nifiká entre otro sosegá bo kurpa bon, evitá strès, tur e kosnan aki nos ta buska moda pa influensiá nan pa nan por komprondé e parti positivo di djele. Baby Love Aruba ta disponibel 24 ora pa dia. Tuma kontakto ku nan na 566 5888 òf via nan Facebook page, Baby Love Aruba. Trend Alert Bonus Tip.